Pemirsa, kita memasuki habar nang penambaian. Kementerian Pertanian Republik Indonesia bertandang mengajak pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan wan kabupaten kota turut bersama-sama mengantisipasi adanya serangan El Nino bagi pertanian, karena Provinsi Kalimantan Selatan merupakan salah satu lumbung pangan nasional. Kementerian Pertanian Republik Indonesia bertandang mengajak pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan wan kabupaten kota turut bersama-sama mengantisipasi adanya serangan El Nino bagi pertanian. Ajakan ini disampaikan wayah rapat koordinasi nang dihadiri Gubernur Kalimantan Selatan, Ketua DPRD Kalimantan Selatan, Kepala Dinas Pertanian wan Ketahanan Pangan Kalimantan Selatan, serta jajaran Forkopimda di lingkungan pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan di Galaxy Hotel, Jalan Ahmad Yani, Pal 2,5, Banjarmasin, baisukan Jumat 11 Agustus 2023. Menteri Pertanian Republik Indonesia Syahrul Yasin Limpo wayah takuni Prima TV menyatakan, pemerintah daerah dipacu diajak mengantisipasi dampak perubahan iklim ekstrim kekeringan atau El Nino agar kada berdampak terhadap penurunan produksi pangan. Karena Provinsi Kalimantan Selatan merupakan salah satu lumbung pangan nasional nang menjadi perhatian Kementerian Pertanian hingga dikawal wan didorong menerapkan berbagai program terobosan sebagai penyangga pangan Pulau Kalimantan. Menurut Syahrul Yasin Limpo, ada beberapa upaya dalam mengantisipasi wan adaptasi dampak El Nino, yaitu identifikasi wan mapping lokasi terdampak kekeringan, serta mengelompokkan menjadi daerah merah, kuning, wan hijau. Kemudian mempercepat tanam untuk mengejar sisa hujan wan meningkatkan ketersediaan alsintan untuk percepatan tanam, serta peningkatan ketersediaan banyu nang membangun, memperbaiki embung wan parit, sumur dalam, sumur resapan, rehabilitasi jaringan irigasi tersier, wan pompanisasi. El Nino ini menjadi ancaman global karena akan berdampak pada kekeringan dan cuaca yang ekstrim panas, sehingga diperkirakan akan menurunkan produktivitas dan itu menyeluruh secara global mendunia. Oleh karena itu, walaupun kita belum merasakan El Nino sebagai ancaman yang luar biasa di Indonesia, karena sungai-sungai kita masih ada air dan lain-lain, kita nggak boleh pede. Nah, Bapak Presiden memerintahkan pada saya untuk mencari memang provinsi-provinsi andalan. Dengan salah satu provinsi dari enam provinsi andalan, tambah lagi Kalimantan Selatan. Kenapa? Karena di sini ada lahan rawa dan air kita seperti biasa. Tetap pada kemarau justru biasanya Kalimantan Selatan melihat produksinya yang tinggi. Jadi, saya hari ini mendapatkan, ya, respon yang luar biasa dari Pak Gubernur dan jajaran Bupati, dan tentu melalui kadis-kadis dan juga forum koordinasi pimpinan, Pak Danrem turun tangan, Pak Kapolda turun tangan, Pak Kejarinya turun, Kajati turun tangan untuk bersama-sama mengatakan bahwa Pak Gubernur siap mempersiapkan kurang lebih 100.000 hektar, 100.000 hektar untuk kita booster, untuk menjadi penyangga kalau memang ada hal-hal yang mengkhawatirkan kita menghadapi El Nino. Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor menyatakan, berdasarkan BMKG Kalimantan Selatan, curah hujan terjadi pada bulan Agustus sampai Oktober 2023, nang berada pada kategori rendah wan diklasifikasikan ke dalam El Nino rendah sampai sedang, sehingga perlu ada upaya antisipasi wan adaptasi El Nino di sektor pertanian. Ini kita dapat arahan yang cukup luar biasa dalam rangka mengantisipasi El Nino. Dan bagi kita anak banua ini sebenarnya nggak pernah takut ya dengan segala tantangan dan sejatinya menjadi harusnya semakin memperkuat itu, memperkuat kita untuk melawan apa yang hari ini sedang menyerang kita. Sama seperti kemarin kita diserang Covid, kita juga tidak pernah menyerah dengan Covid. Hari ini El Nino. Nah, kita harus antisipasi dan ini tentunya saya sering katakan tidak ada persoalan di dunia ini yang tidak bisa diselesaikan dengan catatan mau bergotong royong, bahu membahu, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing, pasti ada kekuatan besar untuk menyelesaikan satu masalah. Ini termasuk perintah Bapak Presiden melalui Pak Menteri, sampai ke kita dan kita siap untuk melaksanakan, dan tentu saja harus tadi mindsetnya adalah kerja bareng dan bergerak bersama. Sementara itu, Provinsi Kalimantan Selatan dalam mengantisipasi El Nino telah melaksanakan gerakan nasional dari bulan Juli sampai dengan September 2023 di lahan seluas 70.061 hektar nang tersebar di 13 kabupaten kota.